Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi wa bikum fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi furudil wudu'i. Bener. Faslun, dhinèng panèka, panèka sèttong fasol. Fi furudil wudu'i, è dhâlem jellassaghi bânnya'-bânnya' fardhuna wudu. Wa furudul wudu'i, bân dhinèng bânnya'-bânnya' fardhuna wudu, sittatu asya'a, panèka ennem bânnya'-bânnya' parkara. An-niyatu, sè partama niyat. Dhâddhi, orèng awudu, yang pertama yang harus dilakukan adalah berniat. Niat itu tempatnya di dalam hati. Maksudnya, walaupun seseorang tidak mengucapkan niat secara lisan, tapi mengucapkannya dalam hati, itu sudah cukup. Intina ta' kodhu nawaitul wudu'a. Sè penting neng atè aniyat bahwasanya awudu'a dalam rangka menghilangkan najis otabâ hadas. Misalkan, dhâlem atèna akrettek, niyat kaulâ awudu sopajâ menghilangkan hadas. Nèka ampon essa niyatta. Walaupun tidak diucapkan, itu tidak apa-apa. Karena memang mahallun niyah itu fil qalbi. Tempat niyat nèka bâdâ neng lem atè. Padâ jhughân ketika abhâjâng, asholat, walaupun tidak mengucapkan usolli fardhu dhuhri misalkan, tapi diucapkan dalam hati, niyat abhâjângnga dhuhur empa' raka'at lillahi ta'ala, pon essa aniyat. Intina niyat nèka ta' kodhu diucapkan, tapè cokop è dhâlem atè. Nèka niyat. Bân niyatta wudu nèka abhâreng ketika membasuh mowa. Massowè mowa nèka abhâreng neng lem atè akrettek niyat awudu. Niyat awudu. Mon aniyat sabellunna ngosap mowa, nèka azem nyamana, bânnè niyat. Tapè niyat è lem atè akrettek jhâ' awudu'a abhâreng bân ngosap mowa, nèka pon èkoca' niyat. Oke. Dhâddhi ta' kodhu diucapkan, ta' kodhu èkoca'aghi. Intina cokop è dhâlem atè. Inda ghaslil wajhi, nalèkana ngosap otabâ membasuh wajah. Massowè mowa nèka niyat. Ketika membasuh wajah nèka aniyat. Jhâ' aniyat sabellunna ngosap mowa. Abhâreng niyat nèka bân ngosap mowa. Sè nomer duwâ', wa ghaslil wajhi, bân massowè mowa, membasuh wajah. Setelah berniat, nèka kan abhâreng bân ngosap wajah, bâtessa wajah nèka secara vertikal, napa vertikal? Ka attas ka bâbâ, nèka dhâri tombuna obu', ghi, dhâri tombuna obu' sampè' ghân nèka nè, napa nyamana? Hah? Jengkem. Napa? Jengkem, ghi. Jengkem. Nèka bâtessa mowa. Dhâddhi sè kodhu èbâssowè nèka dhâri tombuna obu' è attas sampè' ghân nèka. Napa jengkem? Jengkem, ghi. Ghân jengkem. Loros sampè' ka. Nèka bâtessa mowa. Mon horizontal, napa? Lèbârrâ dhâri kopèng, kopèng ka kopèng. Berarti dâri nèka, dâri attas sampè' ka kanto, pas dâri kanto sampè' ka kanto, nèka kodhu bâssowè ngangghuy aèng. Nèka bânnè mowa nèka. Ghi, mon nèka lè'èr. Mowa nèka mon dâri attas, dâri kanto, tombuna obu' sampè' ka jhângghem. Mon lèbârrâ dâri kopèng ka kopèng. Nèka wudu. Ghi. Saompamana mon napa ghi? Ta' tombu obu' napa nyamana? Buthak. Ghi, mon buthak orèngnga misalkan. Ghi' pagghun sakadârrâ tombuna obu'. Bânnè misalkan pas tombuna neng tengnga'an, pas èbâssowè ghân tengnga'an, bhunten. Tapè ghân sakadârrâ tombuna obu'. Sampè' ghân kanto. Nèka kodhu bâcca. Kodhu bâcca. Dan perlu diperhatikan. Tako'en kadhâng tènga wudu kantona ta' bâcca. Kantona nèka ta' bâcca kadhâng. Kantona nèka ta' bâcca. Nèka bâcca, bâccaè kabbhi. Ghi sè nyaman, la pas nyellem ka aèng. Marè, pon. Ghâmpang ghânèka ta' wet-rowet. Apa? Geldungan. Apa geldungan? Terros misalkan, neng mowa nèka kan biyasa orèng nèka biyasana berris, ghi. Aberrisan, bânnya' bulu neng mowa. Nèka mon tèpès, buluna tèpès, nèka kodhu padâpa' aèng ka kolè'. Mon tèpès. Tapè mon tebbel, ta' kodhu. Ghi. Mon tebbel, ta' kodhu. Nèka. Mon rèng binè' ajhânggu'ân, misalkan, bâdâ, ghi. Mon neng kètab bâdâ rèng binè' ajhânggu'ân pola. Angghep bâdâ, nah. Ta' kèra olama nolès rèng binè' ajhânggu'ân mon kèrana rèng binè' sobung sè ajhânggu'ân. Misalkan bâdâ, misalkan bâdâ, pas katemmon misalkan bâdâ rèng binè' ajhânggu'ân. Mon rèng binè' ajhânggu'ân wajib sampè' dâpa' ka kolè'. Otabâ khunsa, ta' lakè', ta' binè'. Nèka kodhu padâpa'. Mon rèng binè'. Tapè mon rèng lakè', mon tèpès wajib padâpa' ka kolè', kèng mon tebbel, ta' wajib. Oke. Tako'en pas ajhânggu'ân, misalkan, pas aberrisan, misalkan, mon tèpès, sakadârrâ tèpès nèka, mon kèrana èabâs dhi orèng, nèka kolè'en peddhâng, nèka tèpès lagi. Mon kèra èabâs dhi orèng pon kolè' ta' peddhâng, berarti tebbel. Terros, fardhuna wudu sè nomer tello' nèka wa ghaslul yadaini, bân massowè tanang duwâ', ilal mirfaqaini, sampè' napa nèka? Cèngkol duwâ'. Kodhu padâpa'. Sè sonnat palebbi, jhâ' peppas. Ghi, palebbi dâri cèngkol. Mangkana, ketika awudu nèka disunnahkan, mon alengngan lanjhâng nèka bukka' kalambhina. Rèng binè' ghi padâ. Ghi jhâ' apolong bân rèng lakè', ta' dhâddhi awudu, Pak. Mangkana mon neng masjid kassa' èpèsa lakè' bân binè'. Karena memang kesunnatannya seperti itu. Mon awudu nèka sampè' ka cèngkol, palebbi dhi cèngkol. Wudu'en palebbi, bessona palebbi, jhâ' peppas. Kodhu lebbi. Terros pertanyaannya, ketika bâdâ orèng ta' andi' cèngkol, bâdâ orèng ta' andi' cèngkol, loros, bâdâ kan? Ta' andi' cèngkol, dâ' kamma carana massowè? Èngghi sakadâr, sakadâr kamma bâtessa cèngkol. Wajar ra maksodda. Biyasana cèngkol nèka dhukèlan dâri tonjhu'. Coba okor dhibi'. Dhukèlan pagghun. La okor dâ' nèka, dhukèlan. Mestè ka cèngkol. Bhender. Èngghi, dhu cèngkol. Misalkan bâdâ orèng ta' andi' cèngkol, bânnè ta' andi' tanang, tapè ta' andi' cèngkol. Biyasana nèka salah dipahami biyasana. Memahami nèka, "Fa illam yakun lahu mirfaqani," biyasana rèng-orèng nèka memaknai nèka ta' andi' tanang, tapè sè bhender ta' andi' ta' andi' cèngkol. Ta' andi' siku, ta' andi' napa? Sendi, kan bâdâ kadhâng. Dâ' kamma carana mengusap tangan, membasuh tangan, nèka sakadâr ghân ka'emma cèngkol biyasana. Biyasana ngangghuy dhukèlan dâri tonjhu'. La okor dhukèlan dâri tonjhu', berarti ghânèka cèngkolla, pon. Ghi, ghânèka cèngkolla. Pertanyaannya lagi, ketika bâdâ orèng ta' andi' tanang, napa? Kottol napa? Hah? Kottol. Mon ta' andi' tanang, dâ' kamma carana ngosap? Ghi ra-kèra. Misalkan karo sakonè', misalkan, ghi palebbi'i dâri napanya? Dâri cèngkol. Karena nèka permasalahan sè wajib kodhu dilakukan oleh seseorang. Karena nèka wajib mon abhâjângnga mon ta' andi' wudu, ta' sah. Negghu' Qur'an ta' andi' wudu, ta' sah. Mon maca Qur'an, kodhu andi' wudu? Maca Qur'an kodhu andi' wudu? Ta' kodhu. Karena sekedar membaca. Tapè mon negghu', kodhu andi' wudu. Tapè mon sekedar membaca, bâdâ neng papan pas maca ta' andi' wudu, ta' masalah. Tapè mon negghu', nèka kodhu andi' wudu. Nèka intina mon bâdâ orèng ta' andi' cèngkol, ta' bisa dâ' nèka tanangnga. Nèka sakadâr, ghân ka'emma cèngkol biyasana. Ghi dhukèlan, okor dhukèlan, pon. Ka'emma dhukèlan berarti ghânèka cèngkolla. Sè nomer empa', wudu nèka mashu ba'dir ra'si, ngosap sabâgiyân cèthak. Ngosap sabâgiyân cèthak. Karna dhân kaulâ bân panjhennengngan nèka madhab Syafi'i, maka cokop walaupun hanya sakonè' dâri obu'. Misalkan, conto ghi, nèka kan obu'. Obu' kan? Èosap dâ' nèka karo. Nèka sah, pon. Karna madhab Syafi'i. Ghân dâ' nèka, nèka pon essa, pon. Kan biyasa ghâdhâng orèng awudu dâ' nèka kan. Nèka pon cokop. Tapi dengan catatan, obu' nèka tidak keluar dari batas kepala. Misalkan rèng binè' kan biyasana lanjhâng obu'na rèng binè'. Pas ghân ka'anto misalkan, ghân ka'anto misalkan. Pas nèka sè èosap, ta' sah. Karena sudah keluar dari kepala. Mon ghi' bâdâ neng ka'anto, pas karo neng dâ' nèka, essa, pon. Karena madhab Syafi'i. Lain halnya mon ahajji, karena mon ahajji nèka sè èangghuy madhab Maliki biyasana. Anapa ma' èangghuy madhab Maliki? Karena neng madhab Maliki bersentuhan lawan jenis nèka ta' bâtal wudu. Mangkana wudu'en sè èangghuy Maliki. Mon pas neng Arab, neng Mekka, atowaf ngangghuy Syafi'i, bâtal malolo towaf. Kadhâ' nèka. Mangkana neng Mekka, ketika ahajji nèka ngangghuy Maliki. Mon Maliki ngosap obu' nèka kabbhi. Kodhu èosap kabbhi. Sampè' ka budi, sampè' kabbhi napa pon sacèthak. Mon pas ngangghuy Syafi'i neng dâpa' ka hajji atowaf, ta' lem marè ahajjina. Usaha hajji polè taon dâteng. Tapè kan karna ka'anto nèka Syafi'i, madhab Syafi'i, cokop ghun karo sakonè' dâ' nèka. Sah pon wudu'en. Napa? Ngosap cèthak, ngosap sèra. Terros sè nomer lèma' nèka wa ghuslur rijlain, membasuh napa nyamana? Soko duwâ'. Ilal ka'bain, sampè' napa? Thèl-pentèl duwâ'. Mon ta' andi' thèl-pentèl misalkan, bâdâ rèng ta' andi' thèl-pentèl? Bâdâ pagghun. Ghi okor, ghân ka'emma thèl-pentèl biyasana, ghi ghân ghânèka. Palebbi mon bisa jhâ' pappas. Terros kopèng, kopèng nèka ma' bânnè fardhuna wudu, lakar jhât bânnè fardhuna wudu kopèng. Dhâddhi misalkan kopèng nèka ta' èosap otabâ ta' èbâssowè, ta' anapa. Karena kopèng itu hanya sebatas sunnatul wudu. Dhâddhi aniyat mowa tanang, terros obu' cèthak, terros soko, marè. Makè kopèng ta' èosapa, ta' masalah. Karna bânnè wajibbhâ wudu. Kopèng nèka sunnah. Ghi. Mon terro ollèya sonnat, ghi kopèng osap. Ghi mon ta' terro ollèya sonnat, ghi ta' osa kosap. Mangkana mon praktek wudu sè bhendher, mon noro'a kètab, ghi mowa, tanang, cèthak, soko, marè. Kopèng ta' osa karna sonnat. Mon terro ollè kasonnatan, ghi osap. Kan dâ' nèka karo. Terros sè terakhir nèka tartib, wat tartibu bân tartib ala ma atas parkara dzakarna sè ampon nyebbhut pasèra kaulâ hu dâ' ma. Lâbân sè terakhir nèka kodhu tartib, terro ghilir. Èngghi niyat, mowa, tanang, cèthak, kemudian soko. Mon pas èbâlik soko kaadâ', èngghi ta' sah. Karna ta' tartib. Terros pertanyaannya kan kadhâng bâdâ orèng mon pon sengkesa wudu minta tolong ka kancana biyasana, "Ko' wudu'aghin," misalkan. Wudu'aghin. Si A misalkan ngosap mowana. Si B ngosap apa? Massowè tanangnga. Si C ngosap cèthakka. Si D massowè sokona. Nèka sè èbitong karo mowana malolo. Oke. Berarti hanya mowa saja yang sudah dilakukan. Berarti tanang ghi' ta' marè. Nèka mon minta tolong ka kancana. Laèn polè mon pas nyellem, bâdâ kolam renang misalkan. Nyellem pas nawaitul wudu'a neng lem aèng. Essa pon. Jâgâ marè. Ghânèka sè ghâmpang. Entar ka songay misalkan, entar ka songay, sengkes è dâ' nèka'a misalkan, la pas nyellem ka songay, sampè' nyellem bân cèthakka, pas niyat wudu, jâgâ dâri songay, ongghâ dâri songay, nèka marè wudu, Pak. Oke. Misalkan sengkes sè pas rèng-sabhârâng kassa, ta' napa. Intina, tertib nèka harus. Tertib nèka harus. Terros selanjutnya, wa sunanuhu, bân dhinèng bânnya'-bânnya' sonnatta wudu, asyratu asya'a, panèka 10 bânnya'-bânnya' parkara. Sè partama, at-tasmiyatu, panèka maca bismillah. Dhâddhi sabellunna wudu nèka maca bismillah. È lem jeddhing awudu'a maca bismillah. Sè samporna a'udzubillah kaadâ' baru bismillah. Kemudian kèya niyat. Malè ollè kasonnatan. Bonus, sunnat itu bonus, ghi. Sunnah itu bonus. Mon neng lem kitab Bidayah kassa, sunnah itu jhâ' saèngè dhâghângan, nèka bhâthèna, nèka sunnat. Dhâddhi mon terro ollèya bhâthè, ghi ngalakonè kasonnatan. Mon ta' terro ollèya bhâthè, ghi jhâ' ngalakonè kasonnatan. Kan dâ' nèka. Karna wajib nèka jhâ' saèngè diibaratkan bân dhâghângan, nèka modal. Wajib nèka, fardhu nèka modal, jhâ' saèngè neng dhâghângan. Sunnah nèka bhâthèna. Dhâddhi mon terro ollèya bhâthè, melakukan kesunnahan. Dhâddhi ma'lè ollè kabbhi, awudu'a maca bismillah. Maca bismillah. Ghân maca bismillah, cokop pon, ta' osa palengkap. Bismillah pas wudu. Sè lengkap, bismillahirrahmanirrahim. Tapè palèng sakonè'èn, ghân maca bismillah, ta' osa ar-Rahmanirrahim, nèka cokop pon. Bismillah pas sap mowa, ambu cokop. Tapè sè lebbi samporna nèka bismillahirrahmanirrahim. Terros sè nomer 2, nèka wa ghuslul kaffain. Membasuh, napa? Pa'-dâpa' sè duwâ'. Dhâddhi sabellunna awudu, nèka pa'-dâpa'an, nèka bâssowè kaadâ'. Kenapa? Karna kobâtèr negghu' tamanco', kobâtèr negghu' kemmè misalkan, tako' bâdâ najjhissa, tako' bâdâ dâ'-ghâddhâ'ân. Mangkana, disunnatkan untuk dibasuh. Osap kèjhâ' karo ngosap sakejjhâ', kan bisa, ghi. Kan karo sakejjhâ' ngosap. Membasuh. Sampè' ghân pergelangan tangan. Ta' osa sampè' kantong, kantong ghi' awudu. Kan kantong karo. Bessowè, bessowè, marè, Pa'. Terros selanjutnya, qabla idkhalihima, sabellunna maso'aghi kaffain al-ina'a dâ' dhâ-bâddhâ. Walaupun ta' awudu'a neng jeddhing, ghân ngangghuy kran, ghi, ngangghuy napa? Kran, ngangghuy napa? Pet, pet. Ghi' sè sonnat bessowè. Bessowè, bessowè, jhâ' karo sakejjhâ', ta' sampè' samennit. 2 detik marè ngara. Terros wal madmadatu bân amor-kemmor. Ghi' sè lebbi sonnat polè ghi' asiwak. Asikat, jhâ' samola. Madmadah, akemmor. Akemmor, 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 pas napa? Èsemburraghi. Bânnè èsemburraghi ka kancana. Tapè dalam mon amor-kemmor, jhâ' buwâng ka kanan, otabâ jhâ' buwâng ka adâ', tapè buwâng ka kacèr. Dhâddhi mon amor-kemmor, kemmor, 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 pas buwâng ka kacèr, jhâ' buwâng ka kanan. Otabâ jhâ' buwâng ka adâ', lebbi èbuwâng ka attas. Pon. Buwâng ka kacèr. Dhâddhi mon akemmor, kemmor, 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 pas ana'na ka kacèr. Nèka sè sonnat. Mon èbuwâng ka kanan bân ka, napa nyamana? Ka adâ' otabâ ka attas, èngghi ollè sonnat mor-kemmor karo. Dâ' nèka. Dhâddhi sè bhâghus, sè samporna, akemmor pas buwâng ka kacèr. Misalkan bâdâ kancana, soro ngallè ghâllu, tako' marè. Nèka akemmor. Terus kemudian ketika akemmor, wal istinsyaku, nyerghu' aèng. Nyerghu' nèka berarti dâri èlong. Mon dâri colo' berarti bânnè nyerghu' tapè ngènom. Nyerghu' aèng. Nyerghu' nèka jhâ' kabbhiyaghi mon nyerghu' taserna'. On-laon bhâi mon nyerghu'. Ghân aèng maso' ka èlong nèka pon istinsyak, pon. Jhâ' bâdâ nèka ghi' taserna'. Santai kassa', jhâ' terlalu kabbhiyaghi nora'an. Dâri terro ollè sonnat, pas bâdâ nèka ghi' taserna'. Pabiyasa bhâi. Sè penting aèng nèka maso' ka èlong. Pas anu, napa? Napa ca' Madhurâna mon, ha? Osengngaghin. Pas osengngaghin. Ghi' ka kacèr polè, jhâ' ka kanan. Terus, wa mashu jami'ir ra'si. Selanjutnya, sunnat selanjutnya, ngosap sabâgiyân cèthak. Oke, ngosap sabâgiyân cèthak. Mon sè fardhuna wudu, mon Imam Syafi'i, ghân salembâr bhâi otabâ du lembâr, nèka pon sah. Tapè sè sonnat nèka sampè' ka saparo. Nèka sè sonnat. Dhâddhi mon asongko'an, mon rèng lakè', mon rèng binè' akodhungan, bukka' kodhungnga. Ma'lè ollè kasonnatan. Dhâddhi sampè' saparo, sebagian kepala. Bukka'. Nah, jhâ' padâ binè'en, padâ lakè'en. Mon pas apolong ghi' ta' dhâddhiyâ wudu. Osap. Terros, wa mashul udzunain, bân ngosap kopèng duwâ'. Dhahirihima, lowarra udzunain, wa batihima, bân dâlemma udzunain, bima'in jadidin, kalabân aèng jadidin sè anyar. Kemudian, ma'lè ollè kasonnatan nèka ngosap kopèng duwâ'. Karna kopèng nèka bânnè wajib, tapè sunnat. Carana ngosap kopèng, tonjhu' bân, napa nèka? Bân pol-empolan, ibu jari, bukan bapak jari. Nèka sè tonjhu' nèka paso'aghi ka lobângnga kopèng, ghi. Sè empol nèka bâdâ è lowarra kopèng. Dâ' nèka berarti. Pas ajhâlân dâ' nèka. Marè sè è dhâlem pajhâlân tonju'en, buru sè empol pajhâlân, dâ'. Nèka carana ngosap kopè. Marè dâ' nèka, tonju' marè èter-poter è dhâlem, pas empol marè èter-poter è lowar. Marè dâ' nèka, pas pa'-dâpa' tanang sè duwâ', nèka pas padâ nèka. Ngghi. Tempellaghi ka, napa nyamana? Kopèng. Berarti kan tempellaghi, marè anuaghi ka dhâlem lobâng bân lowarra kopèng, nèka pas tempellaghi dâ'. Sopajâ napa? Sopajâ bâretta. Kopèng nèka sopajâ bâretta dhâri aèng. Nèka carana ngosap kopèng. Dhâddhi bânnè hanya sekedar ngala' aèng, Pak. Bânnè dâ' nèka. Tapè dâ' nèka. Pajhâlân sè è dhâlem, kemudian sè è lowar, kemudian pas dâ' nèka. Nèka carana ngosap kopèng. Bânnya' sè sala ghi. Bhender dhâggi'. Terros, wa takhlilul lihyati, bân napa? Napa? La-nyellaè, napa nyamana? Jenggu' al-qassati sè tebbel. Sonnat jenggu' mon tebbel, nèka di, napa mon ca' Madhurâna? Èla-sellaè. Bhender èla-sellaè. Èla-sellaè. Mon sè tebbel. Carana ano jenggu' dhâri bâbâ, bânnè dhâri attas, tapè dhâri bâbâ. Mon rèng binè' kan ta' jenggu'ân, sè lakè' dhâri bâbâ. Mon tebbel tapè. Kanjeng Nabi ketika berwudu, ketika Kanjeng Nabi nèka napa nyamana, ngosap jenggu'en, nèka dhâri bâbâ, karena jenggu'en Kanjeng Nabi nèka èsebbhut sèttong katerrangan, nèka jumlana 124.000 helai rambut. Berarti kan ghâmbhâ'. 124.000, bâ' sèra sè mètong, can ghulâ. 124.000. Berarti kan bânnya', berarti. Ghâmbhâ'. Lah, mon bâdâ rèng-orèng nèka andi' jenggu', pas tebbel, ghâmbhâ', ghi' dhâri bâbâ. Dhâri bâbâ. Pokokna sakabbhiyânna bulu sè bâdâ neng mowa, nèka kodhu osap. Misalkan, napa contona? Alès. Alès nèka sampè' kodhu dâpa' aèng ka kolè'. Karna ghi' tèpès anu nèka. Alès. Tapè kan bâdâ orèng nèka alèssa tebbel, bâdâ ghi? Bâdâ. Lah, mon sè tebbel ghi' kodhu dâpa' nèka. Mon andi' alès tebbel. Otabâ komis, napa? Songot. Ghi, padâpa'. Mangkana mon terro ta', anu, ta' ribet, jhâ' songotan, jhâ' jenggu'an. Ghânèka sè ghâmpang. Terros, "Wa takhlilu asabi'il yadaini," bân nyella-nyellaè, bânnya'-bânnya' ghârighi'in tanang duwâ'. "War rijlain," bân soko duwâ'. Dhâddhi tanang nèka ghârighi'in pa anu. Napa bhâsa Madhurâna? Napa? Hah? Bhâsa Madhurâna anu? Apa bhâsa Madhurâna? Intina di anu. Napa bhâsa Madhurâna? Hah? Ghârighi' bâdâ apa? Èpaso-paso. Èngghi nèka. Napa nyama? La-nyellaè. Mon bhâsa Jhâbâna ngabu rancang. Ngabu rancang mon ca' Jhâbâna. Napa mon ca' Madhurâna? Hah? Napa ca' Madhurâna? Masa' sobung ca' Madhurâna? Masa' mèskèn rèng Madhurâ bhâsa? Napa ghi? Kaulâ tao nè. Mon bhâsa Jhâbâna ngabu rancang. Hah? Ngojhung. Ngajhung. Ngajhung ghârighi'. Padâ makè soko, padâ. Lah, mon soko carana, carana soko. Dâ' remma sè nyontowaghi nè. Ngangghuy, napa nèka? Enthèk, ma' bânnya' èkaloppaè ca' Madhurâ. Enthèk, dâ' remma sè nyontowaghi. Intina mon soko, enthèk, ètoro' dâri soko sè, napa nyamana? Sè kacèr, pas anuaghin. Bahasana. Ghi' padâ nèka poko'en. Nèka menyela-nyelai nyamana. Ngapurancang mon ca' Jhâbâna. Malè ollè kasonnatan. Terros, wa taqdimul yumna, bân makaadâ' anggota sè kanan. Nèka sonnat. Napa'a bhâi, mon makaadâ' anggota sè kanan nèka sonnat. Akalambhi sè kanan kaadâ'. Asongko', enten asongko' ta' bisa. Negghu' sè kanan, ghi, bisa, ghi, negghu' sè kanan, mon asongko'a. Otabâ pas kabbhi sakalè kanan kacèr. Napa polè? Asarongan, berarti soko sè kanan kaadâ', misalkan. Acellana, berarti soko sè kanan. Malè ollè kasonnatan. Awudu ghi padâ, tanang, ghi sè kanan kaadâ'. Ghi ghânèka pon. Alal yusra, attas sè kacèr. Asandalan, asandalan, sè kanan kaadâ', malè ollè kasonnatan. Mon pon ngalako nèka, berarti asandalan nèka ollè ghânjhârân. Kan ghâmpang ghânjhârân berarti. Setiap hal kebaikan, sakabbhiyânna parkara sè bhâghus, pas ètoro' dâri sè kanan, nèka ollè ghânjhârân, pon. Berarti kan cè' ghâmpangnga ghânjhârân. Nyaman mèlè jhâ' samola. Asandal marèna entara ka langghâr abhâjângnga misalkan. Sandal sè kanan kaadâ', Pak, anu, angghuy. Kan ollè sonnat, pon. Ghânjhârân. Terros, wat thaharatu bân sasuci, salasan kalabân tello', salasan tello'. Sè sonnat polè mon awudu nèka ulang tello' kalè. Tello' kalè, ulang tello' kalè kabbhi. Ghi napa'a bhâi, masalah tello' nèka napa'a bhâi sonnat tello' kalè. Sè penting parkara bhâghus. Sonnat diulang tiga kali. Terros wal muwalatu sè terakhir nèka muwalah, li-dhuli. Maksod li-dhuli nèka misalkan ngosap mowa, pas ambu ta' èosap sampè' kerrèng, berarti ta' muwalah nyamana. Okorna muwalah li-dhuli nèka jhâ' sampè' anggota sè èosap, sè èbâssowè nèka sampè' kerrèng, jhâ' sampè' kerrèng. Mon ghi' bâdâ bâccana, pas neng-enneng misalkan, saompamana ghi, awudu mowa èosap kaadâ', pas neng-enneng PHB-an misalkan. Misalkan, conto, kèng ta' sampè' kerrèng mowa, pas lanjut ka tanang. HP-an polè. Ghi' ta' kerrèng, èlanjut polè ka sè kacèr. Amaèn polè jhâ' mèna lèker, amaèn napa? Ghâllu. Berarti ghi' maso' ka muwalah. Ghi' tapè sè sonnat ghi' pamarè pon malè lekkas ngalakonè sè laèn. Jhâ' dâ-tunda maksodda. Tapè mon okorna muwalah, sè penting anggota sè èbâssowè nèka ghi' ta' kerrèng. Nèka muwalah. Ghi' misalkan awudu polana aèng nyapcap ghân sakonè' misalkan, mowa kaadâ', ta' lem nyapcap aèng èdântos ghâllu misalkan, sampè' nyapcap polè, pas tanang, èdântos polè sampè' nyapcap polè, apinda ka cèthak misalkan. Ta' napa, sè penting anggota yang dibasuh itu belum kering. Nèka kadhârâ, karena penting nèka, karena nèka hal sè kodhu dilakukan malè bhâjângnga essa. Kodhu diperhatikan. Kan aèng pon marè, aèng sè soccè, aèng sè ta' soccè. Ketika sudah mengetahui air suci bân sè ta' suci, maka setelah itu baru berwudu. Setelah berwudu, baru entar ka WC. Karena setelah ini membahas tentang istinja. Istinja kan berarti ka WC, akèla. Marè istinja, buru maso' ka nawaqidul wudu, sè abâtallaghi wudu. Mon neng kitab Bidayah, Neng kitab Bidayah nèka èjellassaghi lengkap, dâri jâgâ tèdung sampè' tèdungnga polè. Nèka èjellassaghi dâri Imam Al-Ghazali. Dhâddhi jâgâ tèdung dâ' remma carana. Marè jâgâ tèdung entar ka WC. Marè entar ka WC. Kan biyasana nè kan, orèng jâgâ tèdung sè lumrah entar ka WC. Entah akemmè bân sè laèn. Marè ghânèka pas awudu. Nèka dâri Imam Al-Ghazali dâlem kètab Bidayatul Hidayah, nèka runtut dâri jâgâ tèdung sampè' tèdungnga polè nèka lengkap tata carana. Berarti Islam nèka lakar lengkap. Nyarèya napa neng Islam, pagghun bâdâ. Kèng karè orèngnga mau atau tidak mau. Sakabbhiyânna èlmo neng Islam nèka bâdâ lengkap. Èlmo napa sè sobung? Kedokteran bâdâ. Bâdâ ulama nyamana Ar-Razi, bânnè kaulâ ghi. Nèka ngarang kètab nyamana Qanun fit Tib, tentang kedokteran. Nèka Imam Ar-Razi. Lengkap. Napa sè ta' lengkap? Matematika, aljabar, napa, algoritma, ghenna', Al-Khwarizmi. Dhâddhi bânnya', Islam nèka lengkap. Matematika napa polè, neng Qur'an lengkap faraid. Nèka matematika. Yang mencetuskan algoritma nèka tokoh Islam, bânnè tokoh non-Islam. Kedokteran yang sè ngarang buku tebbel tentang kedokteran nèka orang Islam. Tapè sè ngangghuy èlmona nèka orèng kafir. Ke mana orang Islam? Kan dâ' nèka pertanyaannya. Dhâddhi bânnya' ilmu astronomi, rèng Islam. Èsebbhut sèttong keterangan, pertama kali manusia yang mendalami astronomi nèka Nabi Daud, Nabi Daniel. Bâdâ nabi nyamana Nabi Daniel. Nèka orang yang dikatakan orang pertama yang mendalami ilmu astronomi. Rèng Islam nèka padâ hebat, tapi pertanyaannya, ke mana umat Islam sekarang? TikTokan karo. Dâ' nèka. Dhâddhi mangkana Islam nèka pon cè' lengkappa, karè orèngnga mau atau tidak mau mempelajarinya. Ta' osa jhâu-jhâu, Al-Qur'an mon dipelajari secara benar, secara detail, nèka bânnya' èlmo neng Qur'an nèka. Sakabbhiyânna èlmo bâdâ neng Al-Qur'an. Mangkana sè aghi' kaulâ terro ngajhiyâ tafsir. Karena tafsir itu bisa menjelaskan semua hal. Ilmu sosial iyâ, ilmu napa polè? Èngghi ilmu napa bhâi bâdâ neng Qur'an. Mangkana marè nèka hatam, kaulâ terro ngajhiyâ tafsir. Karena pertama, bilâ bisa tahfidz, ma'lè bisa, napa, ngènga'è Qur'anna, bân bisa ngaonèngè apa yang tersirat dalam makna Al-Qur'an. Karena ta' cokop apal, tapi harus memahami. Napa ghunana apal mon ta' paham? Kan dâ' nèka pertanyaannya. Mon dhâbuna Bamon, ghuru dhân kaulâ, lebbi utama orèng sè paham Qur'an ketimbang orang yang hafal Al-Qur'an. Sè lebbi utama polè, apal sekaligus paham. Mangkana nèka karo dhâbuna Bamon, nèka jhât lakar kodhu nyarè orèng sè paham Qur'an ketimbang orèng sè tahfidz Qur'an. Mangkana kaulâ terro ngajhi tafsir dâ' budi. Ma'lè bisa mendalami makna-makna dalam Al-Qur'an. Bânnya' anu nèka. Qur'an nèka kan satiti' bhâi nèka pon lanjhâng pembahasan. Bismillahirrahmanirrahim nèka kan ebbâ'ân malolo. Nèka lanjhâng pembahasan. Bâdâ kètab nyamana Tafsir Kabir otabâ Mafatihul Ghaib karanganna Fakhruddin Ar-Razi. Nèka bahas ebbâ', nèka lanjhâng. Mangkana mungkin dhân kaulâ nyamaè Fakhrur Razi, mungkin ingin tafa'ulan ke Imam Fakhrur Razi. Kan dâ' nèka. Sè ngarang kètab Mafatihul Ghaib Tafsir Ar-Razi. Nèka bânnya' alit-jilid sampè' 22 jilid. Bân palèng diakui oleh berbagai ulama, Imam Ar-Razi. Mangkana tafa'ulan ka Imam Fakhruddin Ar-Razi. orèng alim. Ghi intina, marè lastarè nèka kaulâ terro ngajhi tafsir. Du'aaghi entar dhuli hatam. Ghi mon terro dhuli hatam, ghi mamarè pon samangkèn. Ghi pon, wallahu a'lam.